Lastavica Nina. Lastavica Nina učila je letjeti. Željela je sa krova na krov sletjeti. No uspjela nikako nije, pa joj se sada lastavica Bibi smije. Morat ćeš još puno toga naučiti, ne trebaš se toliko mučiti. Nina je uplakana bila, ali joj je lastavica Bibi pomazila krila. Dođi Nina, pokazat ću ti kako da se opustiš i na zemlju lagano spustiš. Lastavica Bibi sa puno strpljenja učila je Ninu. Činilo se da se i druge lastavice brinu. Svi su se pitali hoće li Nina uspjeti naučiti letjeti i sa svima njima u tople krajeve poletjeti. Puno je pokušaja Nina imala, od svih je pohvale malene i velike primala. Lastavica Bibi od prijateljice Nine nije odustala. Svaki put kad bi Nina pala, uz Bibinu pomoć bi ustala. Biba je pružila svoje krilo, da bi Nini lakše letjeti bilo. Polako se je spustila noć. Lastavice u krevet moraju poći. No Nina je još jedan pokušaj letjenja htjela. Znala je da možda i ne bi smjela, no želja je bila jaka. Nina se nije bojala mraka. Krila je svoja ispružila, Bibi joj se radosno pridružila. Nina sada letjeti zna, a Bibi joj je pomogla da to spozna.